Good morning! So, ayan, magluluto po tayo ng banana chips. So, atagarod, inukisante agijay na ata pa lang nga saba. Hindi, imbabad tayo tidanam nga dati basit nga sukana. Tapos, ikat tayo iti babasit na Tapos, ano kanyo. Diba? And then, agkano tayo iti asukar kindanom. Tapos iprito tayo ajay saba. Basta. And then ikan tayo iti asukar atan na maprito tatno makut ajay saba. Tapos basta ti finish product na. Diba?